Contest. Patiri ba yan? Contest da mga pangga. Ano kan satuyan mga contestant na Hapon, Amerikano, asin Bicolano. Ayan, may Bicolano na naman. Aramdaman ng mga Bicolano. Dahil ini mapadaog mga pangga sa satuya pong kunyan, sa satuyan mga pakarantisan. Alright? Patiribayan. Ayan, ano? Ha? Ini da mga panggang patiribayan na iniyo, kunyan da, kita baga pag nag-iihi baga, naturally baga, sa tuwing mga ihi, medyo maimbong baga, ano. Pasintabi po sa mga nagkakarapi-kapi. Karapi-kapi. Pasintabi sa mga nag-aalmusal. Pag nag-iihi baga kita, naturally baga, ang ihi niya to, mairimbong. Inida ang contest na ini mga pangga, pairinitan dahil ininin ihi. Baka mapasuan kita kayo ni. Ano? Baka kung malaptukan kita mga pangga. Ang primero daang nagsalang mga tugang sa contest irinitan nin ihi. So, Amerikano. Ang ginibudagan Amerikano mga pangga, inihian niya da so may nakatambak da ang mga nyog. Inihian niya da. So, nyog. So, mga nyog, mga pangga. Pag-ihi niya da duman sa nyog, mga pangga. Paghiling da akan mga judges duman sa nyog, naluka dun da, mga tubig. Sa sobrang tibay da ka sa Amerikano. Luka dun na, So, nyog, bagong guno, pati na nyog, mga pangga. Itong inikitan baga sa kapitbahay na nyog. Luka dun na, kan inihiang na sa Amerikano. Rupakan si mga tao, gada na yun eh. Sumunod naman da ang contestant mga pangga, suhapon. Suhapon. Ha? Sabi ka na hapon, iyo man niya. Iihian ko man niya nyog na yun eh. Pairinitan niya kita. Ihi. Pag ihi da kan hapon mga tugang duman sa nyog, matindi da. Nagkaralayo da. So, ubak. Karalayo da. Kunya bagayan, iyan ubak baga, talaga na flammable bagayan, Tapos, so, anong apod, sa irigan, apod kan shell, kan nyog, abab. Yung shell kan nyog, itong matagas. Sa partido ang apod kayan mga tugang, bagul. Bagul. Digdi sa naga, anong apod daw? Anong apo digdison kang shell kang nyug digdi sa naga? Bao bao. Yan bao. Tagalog baga bao. Bao. Itong pigpapanggatong nasungo bao, ayan. Kunyan da mga tugang, pag ihi da kasuhapon so bao da kanyog nagid ang uring. Nagid ang Zoro. Zoro. Kung ano king apod, but anyway, saring ko nada above. Sa partido, bagul. Sa naga, Zoro. Ngunyan, urupakan da sa mga tao. Matibayan ngayang hapon. Pag ihi ngay duman sa nyug ngaya, nagkaralayo ngaya subunot, tapos susuro, nagi pang uring, pwede pang ipabakal. So Bicolano da mga pangga, relax, nabang mama lang da, nag-uurog, bas nagtitilad-tilad lang da, mama, relax da. Tapos, sa sobrang relax da, kaso Bicolano, easy competition ngayon. Kayang-kaya ko ngayon, nagpatawal-tawal lang da kan sayang bitis. So Bicolano mga tuga. Relax. Yun naman da, so Bicolano naman, inapod na MC. Ang masunod na contestant, mayong iba pabalik-balik sa entablado. Sa endong paboritong Bicolano. Yan, naku. Tumisting naman da, syempre, ang pag-ihi ninda, nakatalikod sa mga audience, alangan man nasa atubangan. Inihian man da ka na Bicolano mga tugang, so nyog, tulong nyog pating gayo, itong darakula, talagang kunyan, bagong guno, pag ihi da kaso Bicolano duman sa nyog, mayo dang nangyari. Ngunya, sa mga audience da, tapos mga judges, garo diskumpiyado da, garo disganado da, garo daog ngayon eh.
Sabi kan mga audience, umuli ka na ngaya sa Bicol, dahil ka ngaya magala. May bagay nangyari sa nyog. Nabasa lang ngaya kang ihi mo. Bagay ngaya. Ngunya, diskubriho na kan mga judges. Bukasan sunyog, mga tugang, ang laog kanyog, bukayo na. Bukayo na, ang laog kanyog. Araw. Poong kato duman na nagpo ng alamat kan bukayo, imbento, kan Bicolano. Guminana su Bicolano duman mga ginana niya to. Akala ngayon do, pag-ihi, lang nangyari, sa laog kanyog. Nagkakala kaga na, bukayo na.